kita blender bersama ketumbar dan bawang putih serta kasih penyedap ya. Kita beri sedikit air. Di blender kita panasin sebentar lalu kita kasih sagu. Setelah panas dan mendidih, kita matikan api. Kita kasih penyedap ya. Kita aduk sampai kalis, sampai menjadi membentuk adonan. Sampai kalis ya. Sampai kalis ya adonan.